Handa mayaṃ lokadhammasuttaṃ bhaṇāma se. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Atthi me bhikkhave lokadhammā lokaṃ anuparivattanti. Loko ca atha lokadhamme anuparivattati. Atha me atha lābho ca alābho ca yaso ca ayaso ca nindā ca pasaṃsā ca sukhañca dukkhañca. Ime kho bhikkhave atha lokadhammā lokaṃ anuparivattanti. Loko ca ime atha lokadhamme anuparivattati. Asutavato bhikkhave puthujjanassa dukkhassa lābhopi alābhopi yasopi ayasopi nindāpi pasaṃsāpi sukhampi dukkhampi. Sutavatopi bhikkhave ariyasāvakassa uppajjati lābhopi alābhopi yasopi ayasopi nindāpi pasaṃsāpi sukhampi dukkhampi. Tatra bhikkhave ko viseso ko adhipayāso kiñcana karaṇīyam. Sutavato ariyasāvakassa asutavato puthujjanenāti. Bhagavaṃ mūlakā bhaṇḍante dhammā bhagavaṃ nettikā bhagavaṃ paṭisaraṇā. Sādhu vata bhante bhagavantaṃ yeva paṭicca bhagavato sutvā bhikkhū dhāresantīti. Tena hi bhikkhave suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Asutavato bhikkhave puthujjanassa uppajjati lābho, so na iti paṭisañcikkhati. Uppanno kho me ayaṃ lābho, so ca kho anicco dukkho vipariṇāmadhammoti. Yathābhūtaṃ na pajānāti, uppajjati alābho, so na iti paṭisañcikkhati. Uppanno kho me ayaṃ alābho, so ca kho anicco dukkho vipariṇāmadhammoti. Yathābhūtaṃ na pajānāti, uppajjati yaso, so na iti paṭisañcikkhati. Uppanno kho me ayaṃ yaso, so ca kho anicco dukkho vipariṇāmadhammoti. Yathābhūtaṃ na pajānāti, uppajjati ayaso, so na iti paṭisañcikkhati. Uppanno kho me ayaṃ ayaso, so ca kho anicco dukkho vipariṇāmadhammoti. Yathābhūtaṃ na pajānāti, Uppajjati cittā, so etahi paṭisañcikkhati. Uppannā kho me ayaṃ cittā, sā ca kho aniccā dukkhā vipariṇāmadhammāti. Yathābhūtaṃ paṭijānāti. Uppajjati pasaṃsā, so na iti paṭisañcikkhati. Uppannā kho me ayaṃ pasaṃsā, sā ca kho aniccā dukkhā vipariṇāmadhammāti. Yathābhūtaṃ na pajānāti. Uppajjati sukhaṃ, so na iti paṭisañcikkhati. Uppannaṃ kho me idaṃ sukhaṃ, tañca kho aniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammanti. Yathābhūtaṃ na pajānāti. Uppajjati dukkhaṃ, so na iti paṭisañcikkhati. Uppannaṃ kho me idaṃ dukkhaṃ, tañca kho aniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammāti. Yathābhūtaṃ na pajānāti. Tassa vā khopi cittaṃ pariyādāya tiṭṭhati, alābhopi cittaṃ pariyādāya tiṭṭhati, yasopi cittaṃ pariyādāya tiṭṭhati, ayasopi cittaṃ pariyādāya tiṭṭhati, nindāpi cittaṃ pariyādāya tiṭṭhati, pasaṃsāpi cittaṃ pariyādāya tiṭṭhati, sukhampi cittaṃ pariyādāya tiṭṭhati, dukkhampi cittaṃ pariyādāya tiṭṭhati. So ca uppannaṃ lābhaṃ anussuti, alābhe kappaṭi vuccati. Uppannaṃ yasaṃ na rucati, ayase paṭivirucati. Uppannaṃ pasaṃsaṃ anurucati, nindāya paṭivirucati. Uppannaṃ sukhaṃ anurucati, dukkhe na paṭivirucati. So cevaṃ anurodhavirodhasamāpanno na parimuccati jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi. Na parimuccati dukkhassāmāti vadāmi. Sutavato ca kho bhikkhave ariyasāvakassa uppajjati lābho, so iti paṭisañcikkhati. Uppanno kho me ayaṃ lābho, so ca kho anicco dukkho vipariṇāmadhammoti. Yathābhūtaṃ pajānāti. Uppajjati alābho, so iti paṭisañcikkhati. Uppanno kho me ayaṃ alābho, so ca kho anicco dukkho vipariṇāmadhammoti. Yathābhūtaṃ pajānāti. Uppajjati yaso, so iti paṭisañcikkhati. Uppanno kho me ayaṃ yaso, so ca kho anicco dukkho vipariṇāmadhammoti. Yathābhūtaṃ pajānāti. Uppajjati ayaso, so iti paṭisañcikkhati. Uppanno kho me ayaṃ ayaso, so ca kho anicco dukkho vipariṇāmadhammoti. Yathābhūtaṃ pajānāti. Uppajjati nindā, so iti paṭisañcikkhati. Uppannā kho me ayaṃ niyyā. Sā ca kho aniccā dukkhā vipariṇāmadhammāti. Yathābhūtaṃ pajānāti, uppajjati pasaṃsā, so iti paṭisañcikkhati. Uppannā kho me ayaṃ pasaṃsā. Sā ca kho aniccā dukkhā vipariṇāmadhammāti. Yathābhūtaṃ pajānāti, uppajjati sukhaṃ, so iti paṭisañcikkhati. Uppannaṃ kho me idaṃ sukhaṃ. Tañca kho aniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammanti. Yathābhūtaṃ pajānāti, uppajjati dukkhaṃ, so iti paṭisañcikkhati. Uppannaṃ kho me idaṃ dukkhaṃ. Tañca kho aniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammanti. Yathābhūtaṃ pajānāti, tassa lābho pi cittaṃ na pariyādāya tiṭṭhati, alābho pi cittaṃ na pariyādāya tiṭṭhati, yaso pi cittaṃ na pariyādāya tiṭṭhati, ayaso pi cittaṃ na pariyādāya tiṭṭhati, nindāya cittaṃ na pariyādāya tiṭṭhati, pasaṃsāpi cittaṃ na pariyādāya tiṭṭhati, sukhampi cittaṃ na pariyādāya tiṭṭhati, dukkhampi cittaṃ na pariyādāya tiṭṭhati. So ca uppannaṃ lābhaṃ āruccati, alābhena paṭiviruccati. Uppannaṃ yasaṃ nānuruccati, ayasena paṭiviruccati. Uppannaṃ pasaṃsā nānuruccati, nindāya paṭiviruccati. Uppannaṃ sukhaṃ nānuruccati, dukkhena paṭiviruccati. So evaṃ anurodhavirodhavippahīno parimuccati jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi. Parimuccati dukkhasammāti vadāmi. Ayaṃ kho bhikkhave viseso, ayaṃ atipāyaso, idaṃ nāmākaraṇaṃ. Sutavato ariyasāvako sa asutavatā puthujjanenāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: lābho alābho yaso ayaso ca, nindā pasaṃsā ca sukhaṃ ca dukkhaṃ, ete aniccē amanuccesu dhammā, asassatā vipariṇāmadhammā. Ete ca ñatvā sumedho āvekkhati vipariṇāmadhamme, diṭṭhañca dhammānamadheti cittaṃ aniṭṭhito nopaṭighātameti. Tassānurodhā athavā virodhā vidhūpitā atattā vasanti. Padañca ñatvā virajaṃ asesaṃ sammapajānāti ca passa bhāgabhūti.